Ta hopi contento di ta akinan. Awe mainta FTA ta cuminsa cu un programa di 3 dia, un curso di formacion sindical cu nos ta duna na nos compañeronan di AFBW. Nos a wordo acerca algun luna pasa. Eigenlijk ta data for di ora cu nos a firma un acuerdo, 3 aña pasa nos a firma un acuerdo di cooperacion. Y awor aki nos ta dunando contenido, door di duna e prome programa di formacion sindical pa AFBW. FTA tin su propio centro di formacion y den cuadro di esey nos ta haciendo diferente tipo di curso di formacion, entre otro shop steward. Anto, den caso cu na AFBW su shop steward a bini hunto y curso durante e curso di 3 dia aki nos ta duna diferente aspecto di sindicalismo, cu ta for di principio sindical te cu cierto vaardigheden cu mester como shop steward of como lider sindical. Asina, un rato pasa mi a menciona tambe cu bo no mester wak ora bo di lider sindical solamente over di presidente di sindicato. Cada shop steward mester un lider sindical di bo mes, como cada un ta representa un grupo di trahado, pues bo mester tin of bo mester wordo instrui den tur loke ta necesario pa bo por haci, eherce e trabou y funcion di shop steward di un forma corecto. Y esey ta e intencion tambe di e curso di 3 dia aki, di duna eigenlijk e base di loke ta pa shop steward, pa asina por duna contenido tambe na e trabou cu mester haci.